19 шықәса раԥхьа, март 26 рыҽны, Владислав Арӡынба инапы аҵаҩит ақәҵара Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы. Усҟан ареспубликаҿ аус зуаз аинститутқәа зегьы еиднакылеит академиа. Уи ашьақәыргылара мариамызт, иԥсыҽын ҳтәыла аекономика аҭагылазаашьа, иблын архивқәа, абиблиотекақәа, аинститутқәа. Убас ишыҟазгьы, аԥсуа ҵарауаа рылшеит анаука аиҭашьақәыргылара. Октиабр 30, 1997 шықәса рзы иалхын академиа аилазаара раԥхьатәи алахәылацәа. Ахатәы бызшәа, акультура, аҭоурых, аетнографиа уҳәа иҭбаан ахырхарҭақәа аҵарауаа рнапы злакыз. Абри аиҭашьақәгылара аԥсуа ҭҵааратә институтқәа рыдагьы егьырҭ ҳаинститутқәа даара иуадаҩыз аҭагылазаашьа рыман, аха аԥхьатәи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада уи иҩызцәеи иареи ирылшоз зегь ҟарҵеит. 19 шықәса ирылагӡан иҟаҵаз маҷым анаука арҿиаразы, аҭҵааразы. Аԥхьаҟа иҿыцу ашьаҿақәа рыҟаҵаразы иԥсахтәу маҷым. Ҳпарламент иаднакылеит 2005 шықәса азыҳәаны, убри иақәыршәаны аҭҵаарадырра азнеирагьы аҭахны иҟоуп, уаҳа даҽа мҩак ҳамаӡам. Аҿарацәа аҭҵаарадыррахь имааир, уи иаанаго иоуп, иҟаҳҵаз даараӡа разҟы ԥсыҽхоит, ишәарҭахоит аҟынтәи аҿарацәа аҭҵаарадыррахь иааирц азыҳәаны аҭагылазаашьа ԥҵатәуп, иахәҭоу аҭагылазаашьа. Убри аганахьала, ҳазқәу амҩа агәра згоит, гәыӷра сымоуп, ииашоу амҩа ҳшану. Анаука аҿиара амш иазкны Аԥснытәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны имҩаԥысыз аилатәараҿы ирылаҳәан, раԥхьаӡа акәны ишаԥҵоу аҳаҭыртә хьыӡқәа: ҳаҭыр зқәу анаукақәа рдоктор, ҳаҭыр зқәу апрофессор, иара убас ҳаҭыр зқәу аҳәаанырцәтәи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла ҳәа. Арҭ аҳаҭыртә хьыӡқәа ирыԥсахаз иранашьан уи ззырҵабыргуа адипломқәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа, алитератураҭҵааҩы Руслан Қапба, аҵарауаа Владимир Касланӡиа, Мира Хатилашвили Инал-иԥа уҳәа убас егьырҭгьы. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Бебиа Минск имҩаԥысыз аконференциаҿы иажәахә ахьалкаахаз азы ианашьан адиплом. Еилаҳкаауа ҳалагеит, уанӡа ицәгьан ҳаԥсҭазаара, уи ахь ҳаҟамызт, агәаҟрақәа ҳазҭагылаз, асоциал-економикатә агәаҟрақәа ҳазҭагылаз, аԥсҭазаара аџьбара ҳазҭагылаз ала анаука уиаҟара иазхьамԥшуа иҟан, аха ушьҭа ҳаиҳабырагьы еилыркаан ацхыраара ҳарҭо иалагеит. Ҳауставгьы ҳарӷәӷәоит академиа аҟынтәи, абри ҳанаҭоит ҳаԥхьаҟа ҳазцарц, иаҳа ақәҿиарақәагь ҳаурц ҳәа. Гәырӷьаратә еилатәара иалахәыз, аҳаҭыр хьыӡқәа зыхҵаз, иара убас аҳамҭақәа занашьаз иҭабуп ахырҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Асмаҭ Шьакаиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.